Donemat war chadenn Lily Potter. Hiziv e tiskouezin deoc'h un tamm eus ma zastumad diwar-benn bed Harry Potter. E-barzh ma zastumad zo levrioù, bizhier-hud, miltammoù, kartennoù, bravigoù, skritelloù, paperioù a bep seurt, Lego, boestoù, c'hoarioù-taol. Diskouez a rin rummadoù zo hepken. Ar rummadoù all a vo diskouezet deoc'h en ur video all. Krogomp! Setu boest bazh-hud Albus Dumbledore. Ha setu bazh-hud Albus Dumbledore. Setu bazh-hud Harry Potter. Homañ zo o tont eus Naoned. Setu bazh-hud Hermione Granger. Ur stilo eo. Ha profet e oa bet gant ur vignonez. Setu bazh-hud Ginny Weasley. Ur c'hreion eo ivez. Ha setu ma bazh-hud din-me, savet eo bet ganin. Setu ti Rubeus Hagrid. Ha setu un diabarzh. Ha setu un tudenn. Hermione Granger, Ron Weasley, Harry Potter, Hagrid, Ministr an hudouriezh hag ur bourev. Setu levr al louzawouriezh. Ha setu e dudennoù. Ar gelennerez Neville ha Cédric Diggory. Setu ur miltamm termentek deus ti ar familh Weasley. 415 pezh zo ennañ. Da'm breur eo hemañ. Ha setu ur miltamm deus ar film kentañ, Harry Potter ha Mein ar Furien, 500 pezh ennañ. Gant ar vignonez e vez profet din da'm dekvet bloaz. Ha setu ur miltamm all c'hoazh bet profet din da'm 11 vloaz, gant ur vignonez. 1500 pezh zo ennañ. Setu un dro-vrec'h fichañ. Profet e oa bet din gant ur vignonez. Ha setu un dro-goug distroer amzer. E-barzh Harry Potter 3 en deus Hermione Granger unan. Ha setu un dro-goûg eus arouez krabanerezh. Gant ur vignonez e oa bet prenet din ivez. Kenavo gwechall evit ur video all.